Zašto mi je lice mokro? Pa, zato što plačeš. Šta radim? Takva je ovo knedla u mom grlu. Šta se ovde dešava? Otkud suza na mom licu sad? Do sad ovo nisam osjećala i ne znam zašto bih plakala, jer zaspao je zauvek. O, šta je sada ovo? Kakav to bol doživljavam? Sve vrti mi se mnogo, kroz mokre oči ne vidim ja. Šta je to u meni? Šta u sebi osjećam? Zato što tebi stalo je, kao sveta kraj, čini ti se sve. Novo je, ali ne plaši se, boli te jer drug ti nedostaje. Osjećaj, ja znam taj, kad izgubiš druga patiš ti, bit će bolje.